Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan kami dari kelompok 7 kelas A dengan tema pengendalian, kerahasiaan dan privasi dengan anggota kelompok Elisa Fitriani, Ari Melani, Nadila Azra dan saya Pilo Alfi Fauzan. Materi pertama akan disampaikan oleh Nadila Azra. Yang pertama yaitu menjaga kerahasiaan. Organisasi memiliki informasi sensitif yang tak terhitung, termasuk rencana strategis, rahasia dagang, informasi biaya, dokumen legal, dan peningkatan proses. Kekayaan intelektual ini seringkali sangat penting sebagai keunggulan kompetitif dan kesuksesan jangka panjang organisasi. Oleh karena itu, menjaga kerahasiaan, kekayaan intelektual, dan informasi serupa yang dibagi dengan rekan bisnis telah lama dikenal sebagai tujuan utama keamanan informasi. Ada diagram 4 tindakan dasar untuk menjaga kerahasiaan. Yang pertama, identifikasi dan klasifikasi informasi, yaitu dilindungi. Langkah pertama yaitu melindungi kerahasiaan, kekayaan intelektual, dan informasi bisnis sensitif lainnya adalah mengidentifikasi letak informasi tersebut disimpan dan orang yang mengaksesnya. Hal tersebut terdengar mudah, tetapi mengusahakan persediaan yang lengkap dari setiap simpanan digital dan kertas informasi sama-sama memakan waktu serta biaya karena melibatkan pemeriksaan yang lebih cermat daripada isi sistem keuangan organisasi. Setelah informasi yang perlu dilindungi telah diidentifikasi, langkah selanjutnya adalah mengklasifikasi informasi untuk organisasi berdasarkan nilainya. Yang kedua, melindungi kerahasiaan dengan enskripsi adalah alat yang sangat penting dan efektif untuk melindungi kerahasiaan. Salah satunya cara melindungi informasi dalam lalu lintasnya melalui internet. Enkripsi juga merupakan bagian yang diperlukan dari defense in the path untuk melindungi informasi yang disimpan dalam situs atau di dalam sebuah cloud publik. Yang ketiga, mengendalikan akses terhadap informasi sensitif. Pengendalian akses terhadap informasi sensitif dapat dilakukan dengan perangkat lunak Information Right Management (IRM), manajemen hak informasi, yang memberikan tambahan lapisan perlindungan terhadap informasi yang disimpan dengan format digital. Juga menawarkan kemampuan yang tidak hanya untuk membatasi akses terhadap file atau dokumen tertentu, tetapi juga memerinci tindakan-tindakan baca, salin, cetak untuk ke perangkat USB tersebut. Perangkat lunak Data Loss Prevention DLP pencegahan kehilangan data bekerja seperti program antivirus secara terbalik mengeblok pesan-pesan keluar yang mengandung kata-kata atau frasa kunci yang terkait dengan kekayaan intelektual atau data sensitif lain yang ingin dilindungi. Perangkat lunak DLP merupakan sebuah pengendalian preventif watermark digital adalah pengendalian detektif yang memungkinkan sebuah organisasi untuk mengidentifikasi informasi rahasia yang telah diungkapkan. Ketika sebuah organisasi menemukan dokumen yang mengandung watermark digital di internet, hal tersebut membuktikan bahwa pengendalian preventif yang didesain untuk melindungi informasi sensitif telah gagal. Yang keempat, ada pelatihan, adalah pengendalian yang paling penting untuk melindungi kerahasiaan. Para pegawai perlu mengetahui jenis informasi yang dapat mereka bagikan dengan orang luar dan jenis informasi yang perlu dilindungi. Oleh karena itu, penting bagi manajemen untuk menginformasikan kepada para pegawai yang akan menghadiri kursus-kursus pelatihan eksternal, acara dagang atau konferensi, apakah mereka dapat mendiskusikan informasi tersebut atau apakah informasi tersebut harus dilindungi, karena menyediakan keunggulan penghematan biaya atau peningkatan kualitas perusahaan terhadap pesaingnya. Selanjutnya akan dibacakan oleh Elisa Fitriani. Privasi. Yang pertama, pengendalian privasi. Demi melindungi privasi, organisasi harus menjalankan program data masking, yaitu program yang menggantikan informasi pribadi semacam itu dengan nilai-nilai palsu, seperti mengganti sebuah nomor keamanan sosial yang asli dengan nomor beda yang memiliki karakteristik yang sama. Kedua, permohonan privasi adalah tadi yang mengikuti konten serangan. Marketing. Pada tahun 2003, undang-undang tersebut memberikan
baik hukum pidana maupun perdata atas pelanggaran hukum. Ken-Spam berlaku untuk email komersial yang didefinisikan sebagai email yang memiliki tujuan utama periklanan atau promosi. Yang ketiga, identitas, yaitu penggunaan tidak sah atas informasi pribadi seseorang demi keuntungan pelaku. 10 identifikasi pelaksanaan praktik terbaik yang diakui secara internasional. Yang pertama, manajemen. Yang kedua, pemberitahuan. Yang ketiga, pilihan data persetujuan. Yang keempat, pengumpulan. Yang kelima, penggunaan dan retensi. Yang keenam, akses. Yang ketujuh, pengungkapan kepada pihak ketiga. Yang kedelapan, keamanan. Yang kesembilan, kualitas. Dan yang kesepuluh, pengawasan dan penegakan. Enkripsi, yaitu sebuah pengendalian preventif yang dapat digunakan untuk melindungi baik kerahasiaan maupun privasi. Enkripsi melindungi data saat sedang melakukan internet dan juga menyediakan sebuah tembok batas terakhir yang harus dilalui oleh seseorang penyusup yang telah mendapatkan akses tak terorientasi atas informasi yang disimpan. Next, dilanjutkan oleh Pilar Fauzan. Kekuatan enkripsi. Yang pertama, panjang kunci. Panjang kunci yang lebih panjang memberikan enkripsi yang lebih kuat dengan mengurangi jumlah blok-blok berulang pada chip teks. Kedua, algoritma enkripsi. Algoritma enkripsi, jenis algoritma yang digunakan untuk mengkombinasikan kunci dengan plain text adalah sangat penting. Sebuah algoritma kuat yang rumit bukannya tidak mungkin untuk dirusak dengan menggunakan teknik penembakan paksaan brutal. Yang ketiga, kebijakan untuk mengelola kunci kriptografi. Kunci kriptografi harus disimpan secara aman dan dilindungi dengan pengendalian akses yang kuat. Next. Berikut adalah langkah-langkah dalam proses enkripsi. Enkripsi yaitu proses mentransformasikan teks normal disebut plain text dan ke dalam raban yang tidak dapat dibaca. Yang kedua itu plain text atau teks normal yang belum dienkripsi. Kemudian ciphertext adalah plain text yang diubah menjadi raban yang tidak dapat dibaca menggunakan enkripsi. Next. Jenis sistem enkripsi. Yang pertama, sistem enkripsi simetris atau symmetric encryption system adalah sistem enkripsi yang menggunakan kunci yang sama untuk mendeskripsi dan mendeskripsikan. Yang kedua, sistem enkripsi asimetris atau asymmetric encryption system adalah sistem enkripsi yang menggunakan dua kunci atau satu public, satunya private. Keduanya dapat mengenkripsi tetapi hanya kunci cocokan lain public key. Public key salah satu kunci yang digunakan dalam sistem enkripsi matematis. Kunci ini didistribusikan secara luas dan tersedia bagi siapapun. Yang keempat, kunci private atau private key. Salah satu kunci yang digunakan pada sistem enkripsi matematis. Kunci ini dirahasiakan dan diketahui hanya oleh pemilik dari sepasang kunci publik dan private. Kelima, key escrow adalah proses penyimpanan sebuah salinan kunci enkripsi dalam lokasi yang aman. Next. Hashing. Hashing adalah mengubah plain text sepanjang apapun ke dalam sebuah kode singkat yang disebut hash. Hash adalah plain text yang telah diubah menjadi kode singkat. Tanda tangan digital. Yang pertama, non-reproduction. Menciptakan persetujuan yang terikat secara hukum yang tidak dapat ditolak secara unilateral untuk kedua pihak. Yang kedua, tanda tangan digital atau digital signature.
sebuah hash yang dienkripsi dengan kunci private milik sebuah pembuat hash. Materi selanjutnya akan disampaikan oleh Ari Melani. Yang selanjutnya yaitu kebocoran data BPJS Kesehatan disebut bikin rugi negara 600 triliun. Laporan Indonesia Cyber Security Independent Resilience Team menyebutkan kerugian material dan kebocoran 279 juta data peserta Badan Penyelenggara Jaminan Sosial atau BPJS Kesehatan mencapai 600 triliun. Ahli Informasi dan Teknologi menilai ini karena data kependudukan dieksploitasi. Perhitungan itu berdasarkan dampak peretasan nomor kontak pribadi dan akun media sosial secara masif. Data-data ini bisa dimanfaatkan untuk kejahatan siber seperti penggunaan pinjaman online yang tidak bertanggung jawab. Selain itu, angka kerugian itu memperhitungkan dampak kebocoran data terhadap program pemerintah. Data pribadi masyarakat yang tersebar secara masif ini bisa mengganggu program pemerintah. Pakar keamanan siber di Vaksin.com, Alphonse Tanujaya menilai perhitungan kerugian hingga ratusan triliun itu mengasumsikan satu data dijual sekian rupiah. Selain itu, data yang bocor termasuk kartu tanda penduduk atau KTP. Hal itu memicu masifnya eksploitasi data kependudukan. Pelaku juga bisa melakukan pinjaman online dengan data dan alamat pemilik KTP yang bocor. Setelah uang yang diterima pemalsuan KTP, cicilan akan ditagih kepada pemilik yang bocor. Selanjutnya, contoh penggunaan tanda tangan digital. Yang A mengirimkan kepada B, yaitu sebuah dokumen bisnis, misalnya pesanan pembelian, tanda tangan digital A atas dokumen bisnis tersebut, nama dari algoritma hashing yang digunakan untuk menciptakan tanda tangan digital. Selanjutnya, B menerima paket informasi dari A. B mendapatkan kunci publik, A menggunakannya untuk mendeskripsi tanda tangan digital. Yang kedua, B menggunakan algoritma hashing yang dispesifikasikan oleh A untuk menciptakan sebuah hash dokumen bisnis yang diterima dari A. Hash yang dianggap dihasilkan oleh A dari salinan dokumen A dicocokkan hash yang dihasilkan dari salinan dokumen milik B. Hash cocok itu yaitu kedua salinan identik, A harus telah menciptakan dokumen atau kebalikannya mendeskripsikan tanda tangan digital tidak akan menghasilkan sebuah hash yang dapat dibaca. Yang B dapat menindaklanjuti dokumen yakin bahwa A tidak dapat mengingkari permintaan transaksi. Hash yang tidak cocok. Salinan dokumen milik B tidak cocok dengan milik A. Karena A mungkin tidak membuatnya atau B pesan tersebut kacau dalam transmisi. Yang B sebaiknya tidak menindaklanjuti dokumen tetapi mungkin dapat meminta A untuk mengirim kembali. Selanjutnya, Virtual Private Network atau VPN. Menggunakan enkripsi dan autentikasi untuk mentransfer informasi melalui internet dengan aman sehingga menciptakan sebuah jaringan privat atau virtual. Selanjutnya yaitu flowchart susunan program. Yang pertama yaitu start, ke menu utama, enkripsi, menu enkripsi, plain text, kata sandi, tipe data, enkripsi, ciphertext, lalu kembali. Yang selanjutnya ada deskripsi, menu deskripsi, ciphertext, kata sandi, tipe data, deskripsi, ciphertext, lalu kembali. Yang selanjutnya kembali dan selesai. Sekian presentasi dari kelompok kami, kurang lebihnya kami mohon maaf. Saya tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.